Сочийы йӕ тӕмӕны бацыд журналистты форум «Вся Россия», зӕгъгӕ. Сарӕзтой йӕ журналистты цӕдисы 100 азы юбилеймӕ. Архайынц дзы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон кусджытӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Форумы программӕ у цымыдисаг, алыхуызон фембӕлдтытӕ, дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ, пресс-конференцитӕ, кинонывты равдыстытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ дзы ӕргом кӕнынц политиктӕ, культурӕйы архайджытӕ ӕмӕ дӕсны журналисттӕ. Мадзал кадджын уавӕры байгом ӕвдӕм октябры. Театры бӕстыхайы сарӕзтой концертон программӕ. Сбӕрӕг ӕмӕ дзы схорзӕхджын кодтой хуыздӕр журналистты. Уӕрӕсеон конкурсы фарон чи архайдта, уыдоны. Форумы уӕвджытӕ бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд медиапроекттӕ. Нӕ тыхтӕ дзы фӕлварӕм мах дӕр. Республикӕйы форумы арӕзт сты дыууын дыууӕ цӕгатирыстойнаг минӕвары. Уазджыты базонгӕ кодтой ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ, равдыстой национ кӕфтытӕ иу ӕмӕ сын саходӕн кодтой ирон хӕринӕгтӕй. Бафтаудзыстӕм ма уый ӕмӕ форум цӕудзӕн иуӕндӕсӕм октябрмӕ.